Third quarter. Nakatalwang sunod sila. Nakatalwang sunod sila. Bola ng matapat. Babalik sa mga music pass. Batayan lang! Isa ang power. Ang power na yan. Happiness. Oh! Happiness. Ay! Happiness man. Lisa. Yun! Lisa. Bandaka. Happiness. And first with the big foul. 18-21. Go, David! Yan ang ganun ang trabaho ni David, yung ang matangkad siya eh. Alfaro. Pulising Paras. Pulising Banega. Pulising Lisa. Happiness. Pulising Lisa. May teamwork. Go, Nak! Ay, ano ba yun, Nak? Sayang. Mamadali eh. Ikaw na talaga ta. Ang dami sa Almaneta. Ang surprise. Tubig! Tangkad mo eh. Ay, konti na lang oh. Sayang oh. Sayang. Nangangapit na si Pink. Huwag kang mangapit. Shoot! Yun! Very good. Galing. Ay, galing na eh. Nakikinak ka rin eh. Asin pa tubay. Elbow. Magaling din to nakapula na to eh. Baba! Baba! Shoot mo! Ay! Bitin! Nabitin! Ayun! Ayun! Agaw! Muntik na. Galing ni David ngayon ah. Tuloy-tuloy mo yan, David. Shoot ka daw. Ay, walang ano, backward. Esperanza. Esperanza ngayon. Show! Galingan mo! Lalabas. Sabingigin sa Alparo. Oh, kapit ang bola. Alparo, last 15 to shoot. Alparo. Nahihirapan. Shoot! Ay, sus! Tumira. Laban sa Pareco. Pumisip Dani. Oo, David! Kumapit eh. 20-21. Santos Pumisip Dani. Ah, wala. Perfect. Serisa. Lasol 43. Olamaneta. Gamit Lasol Baneta. 23. Bantay! Bantay! Oh. Torres. Si Torres magaling din to si Torres. Torres. Tagalalapasan. Shoot! Yun! Galing! Galing ni Torres. Very good. Upshot. Teresa Torres. Bala ko si David yun. S26. Gamit. Bakit mo si Teresa? Layo. Torres. Go Torres! Galingan mo! Alparo.
Last 20 shot. Last 150. Torres, Shoot, 3 points! Ay, sayang oh. Layo ni David. Kaya sabi ko, kung tutok sa Torrelisa. Last 130. Nagbabaka sakali, maka 3 points. Yun. Yun, go David! Oh! Torres, kanisira ang mga pa. Last 128. Sinalaksak. Oy! dapat pinasa na kay David kanina. Last Malapit si David sa 128. ring. Last 15 shot. Half rest. Last 10. Two points. Torrelisa. Last 55. Oh! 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 Ay! Dali! Ay! Oh! Ay! Ay! Yun, dali! Dali, dalawa na kayo dyan! Shoot! Yan! Very good! Nice game! Half shot. 26-25. Kunti na lang. 25, 26, 26. Layo. 4 seconds na lang. I-3 points mo! Oh, wala. Okay. 26, 25.